Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 24 Vaute niriat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CNF CNA nih CDF Kanpetlet cu raltuk bawmh an timh hna i an duh lo. Kanpetlet pengkomh number 5 le number 7 hmunram tualchungmi hna nih AA bawmh ding cu an duh ve lo. Tidim khuapi ah bomb puahkehnak in nufa hna pahnih hliamhma an tuar. Ralhrial mawṭaw accident nak in tualchungmi pahnih nunnak a liam, midang 17 nih hliam an tuar. Cunsu peng Zawṭaung khua um sac luhhnawh in an kah hna i officer pakhat tal in paruk an thi. Thailand ram in Malaysia ram lei ah kal aa timmi Myanmar rammi 12 tlaihkhih an tong timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CNF CNA nih CDF Kanpetlet cu raltuk bawmh an timh hna i an duh lo. Kanpetlet pengkomh number 5 le number 7 hmunram khuami hna nih AA bawmh an duh ve lo. Chinram Kanpetlet peng um sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah Chin miphun ralkap CNF CNA nih CDF Kanpetlet cu bawmh an timh hna nain CDF Kanpetlet nih an duh lo tiah Chin miphun ralkap CNA chungtel cheukhat sin in kan theih. Chin National Army CNA nih CDF Kanpetlet cu voi tampi bawmh an rak timh hna nain CDF Kanpetlet nih an rak duh lo caah Cindui sakhan lak ding ah Rakhine ralkap AA bawmh an va hal hna hi a si tiah Chin miphun ralkap CNA chungtel pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Chin ramkulh Kanpetlet peng chungah Arakan Army AA pawl raltuk i bawmhter ding in venhimnak hriamtlai phu hna nih an sawm hna nak kong he pehtlai in Kanpetlet pengkomh number 5 le number 7 hmunram um tualchungmi hna nih duhlonak cathanh an chuah. Cathanh an chuahmi chungah Kanpetlet peng chungah Rakhine ralkap AA pawl raltuk i bawmhter ding in nan sawmmi hna cu Kanpetlet pengkomh number 5 le number 7 hmunram um khuami hna nih kan hmunram chungah AA pawl umkal ding kan duh lo tiah an thanh. Kanpetlet pengkomh number 5 le number 7 hmunram chung ummi khuami hna nih hmailei caan ah tlangcung miphun khat le khat kar ah siseh, dohthlengtu bu khat le bu khat kar ah siseh, buaibainak a um te ding kan duh lo. Cucaah cu bantuk buaibainak hna a um te a si ahcun AA a sawmtu hna nih ṭuanvo nan lak dih lai tiah cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Tidim khuapi ah bomb puahkehnak in nufa hna pahnih hliamhma an tuar. Chin ramkulh Tidim khuapi Myoma sang ah bomb puahkehnak a chuak i nufa hna pahnih hliamhma an tuar tiah theih si. Thonghnih 24 March ni 7 zing suimilam 11 hrawng ah Myoma sang le Sakaw lam sang aa tonnak tivate pawngkam ah puahkehnak a chuak i tivate ah aa kholh liomi kum thum tluk ngakchia le a nu nih hliamhma an tuar tiah theih si. Tiva chungah ruahphur a um i mah pawngkam ahcun puahkehnak a chuah hi a si. Nufa hna pahnih cu an i kholh lio a si caah a nu cu a lu ah hliamhma a tuar i atu tiang a lungfim rih lo. An nufa in sii-inn ah an kalpi hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Atu bantuk in puahkehnak a chuakmi ruangah a pawngkam inn zong tlawmpal a rawk. Sac ralhrang pawl an rak phan i chekhlatnak an tuah tiah theihchih a si. Ralhrial mawṭaw accident nak in tualchung mi pahnih nunnak a liam, midang 17 nih hliam an tuar. March ni 6, 2024 zanlei suimilam 3 tluk ah Sagaing ramṭhen Kale pengkomh le Chinram ramri in ralhrial mawṭaw pakhat cu Chin ramkulh Tedim peng Lamzang khuapawng ah cansualnak a tong i tualchung mi pahnih nunnak a liam. Midang 17 nih hliam an tuar tiah theih si. Ralhrial hna hi Kale ah khuasami an si hna i nunnak liammi Pu Lalmahruaia le Pi Lalnunpari nupa nih hin an fale pali an liamtak hna tiah kan theih. Cansualnak a tongmi hna hi Kale kahdohnak ruangah mizapi ralkap nih tualchung mipi hmunhimnak ah zam ding in an nawl hna caah an ngeihchiah chawva hmang in March ni 6, 2024 ah Ṭio khuamuai lei panh in a kalmi an si tiah an langhter. Cunsu peng Zawṭang khua um sac luhhnawh in an kah hna i officer pakhat tal in paruk an thi. Tanintari ramṭhen Cunsuh peng Zawṭaung khua sac ralhrang hna umnak hmunhma cu Meh pengkomh Battalion 2, Ṭakhuai pahnih le ṭangṭi phufonh dang nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang officer pakhat telchih in paruk an thi tiah Meh pengkomh battalion chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March ni 5 2024 ah Cunsu peng Zawṭaung khua sac ralhrang hna umnak hmunhma cu Meh pengkomh battalion phufonh hna nih rallam pahnih ṭhen in an luhhnawh hna i minute 30 chung tluk an kah hna caah ralhrang officer pakhat telchih in paruk an thi tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Tanintari Defense Guerrilla, Meh pengkomh Battalion 2 Takhue pahnih, Cunsu Pakapha, Palo Pakapha le Dragon Squad Drone Force ṭangṭi phufonh hna an si. Mumau Waimaw peng sac sakhan le umhmun khuarnak hmun 12 cu KIA nih voikhat ah luhhnawh in an kah. March ni 7, 2024 zing suimilam 6 tluk ah Kachin ramkulh Mumau le Waimaw peng sac ralhrang sakhan le umhmun khuarnak hmunhma 12 cu KIA hruaimi hriamtlai phufonh hna nih voikhat ah luhhnawh in an kah tiah KIA thonglaknak hrampi nih a chim. KIA hruaimi hriamtlai phufonh hna nih voikhat ah luhhnawh in an kahmi sac ralhrang sakhan le umhmun khuarnak hmunhma 12 lakah Laiza khuapawng Shwenyangping Khalaya 321 sakhan, Shwedanpa sakhan, Innṭawnbuan le Innlungkhah sakhan zong an i tel chih tiah theih a si. Atu tiang ahcun Laiza khuapawng sac ralhrang sakhan dihlak cu KIA hruaimi hriamtlai phufonh hna nih an lak dih cang. Sac chungtel cheukhat zong an tlaih chih hna tiah theih a si. Laiza khuapawng sac ralhrang sakhan pali hna cu KIA nih tlamtling tein an lak khawh dih cang tiah KIA thonglaknak nih a chim. Laiza sii-inn pawng ah sac nih an kahmi hriamngan ruangah minung pahnih an nunnak a liam. Munglai khat le Laiza lei ah cunglei in bomb a thlak. Kachin ramkulh KIA hmunpi Laiza lei ah sac ralhrang nih hriamngan an kah i raltuknak vanlawng pawl in bomb an thlak caah Laiza sii-inn pawng ah hriamngan kuan a tla i tualchungmi pahnih an nunnak a liam tiah Kachin ram thonglaknak hrampi hna nih an chim. 2024 March ni 7 zinglei suimilam 10 hrawng ah Laiza sii-inn pawng ah sac ralhrang nih an kahmi hriamngan a tla i nufa hna pahnih an nunnak a liam tiah tualchung thonglaknak hrampi nih a chim. Cupin ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pawl in Laiza pawngkam cu a rak kah i Tuluk ram lei ah hriamngan kuan khat a tla tiah theih a si. Mah ni sarih suimilam 12 tluk ah sac ralhrang nih Laiza le Monglai kha pawngkam cu raltuknak vanlawng pawl in pawng 500 tluk a ritmi bomb pawl a thlak i pakhat cu Tuluk ram chungah a tla tiah tualchung thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 March ni sarih zing ah Momauk peng le Waimo peng um sac ralhrang sakhan 12 nak tlawm lo cu Kachin ralkap KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kahdoh i sakhan cheukhat pawl zong an lak khawh cang tiah theih a si. Kachin ralkap KIA thonglaknak pakhat nih cun Laiza lei ah bomb a rak thlatu vanlawng pawl cu an kah ve hna tiah a chim ve. Myai ah sac bawmtu bomb puahhnawh in an kah hna i ralhrang chungtel pasarih an thi, pakua nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Myaing peng Kama le Ṭuamma khua ah sac ralhrang bawmtu phu hna cu bomb puahhnawh in an kah hna caah pasarih an thi, midang pakua nih hliam an tuar tiah Myaing Pakapha nih March ni 6 ah an langhter. March ni 5, 2024 zing suimilam 10 tluk ah Pakhoku in a rak chuakmi sac ralhrang bawmtu rallam cu Kama le Ṭuamma khua karlak an phak ah Myaing UAV le ṭangṭi phufonh dang nih bomb puahhnawh in a voikhatnak an kah hna i sac ralhrang chungtel pathum an thi, hliamtuar an um tiah Myaing Pakapha nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in zanlei suimilam 4 tluk ah a voihnihnak an kah ṭhan hna i ralhrang pali an thi, midang pakua nih hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Myaing Pakapha Battalion 1 Takhuai 1, 2, 4, Myaing UAV, Outquad PDF, KMDF, PDF Kama, Black Cobra, Young Force le Black Cheetah hna an si tiah kan theih. Gangaw le Kale peng um Pyusawṭhi khua hna in tangkua tanghra siangngakchia 200 tluk cu sac nih P2C training an pek hna. Magway ramṭhen Gangaw peng chaklei le Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng thlanglei um Pyusawṭhi khua 12 in tangkua le tanghra siangngakchia pa 200 tluk cu sac ralhrang nih P2C training an pek hna tiah theih a si. Tangkua le tanghra siangngakchia hna cu training an pek hna i an dih in Kalaymyo thlanglei kahdohnak ah thla an timh hna tiin kan theih. Ngakchia hna caah ṭihnung ngaingaimi a si tiah Gangaw peng mizapi ukhruainak phu in chungtel a simi pakhat nih People Spring ah a chim. Kalaymyo peng thlanglei hmun um Pyusawṭhi khua panga in siangngakchia hna zong February 29 thawk in P2C training an pek cang hna i Gangaw peng in Pyusawṭhi khua pasarih cu sac ralhrang nih a luanciami February thla chungah meithal zunzang ah an pek hna pinah hriamthil dang tam ngai zong an kuat cang hna tiah theih si. Atu Kalaymyo thlanglei kahdohnak zong ah Gangaw peng in Pyusawṭhi ralhrang pawl cu sac ralhrang nih an kuat hna i kahdohnak ah an telter ve hna tiah tualchung hriamtlai phu hna nih an chim. Magway khuapi Prime Minister zung pawng le Hlutdaw innkulh chungah bomb puahkehnak a chuak pakhat a thi. Magway ramṭhen Magway khuapi chung Prime Minister zung le Hlutdaw innkulh chungah bomb puahkehnak a chuak i minung pakhat a thi tiah Magway ramṭhen sac thawnglaknak hrampi nih fehternak an tuah. March ni 6 zanlei suimilam pahnih le cheu tluk ah Magway khuapi Kanta Kangbang cungah bawmhtertu pa bomb nih a puahhnawh caah a thi tiah an langhter. Amah tarmi bomb puahhnawhnak in a thimi pa hi sac ralhrang chungtel a si lai. Ruahzumh a si. PDF nih cun tu bantuk in khuapi chungah bomb an tarh bal lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sac motor bomb an puahhnawh pali a thi kho dirhmun an phan. Sac hriamngan kahnak in zinang phurtu motor a kaang tualchungmi pahnih nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Sagaing Monywa kalnak motor lampi cungah sac ralhrang motor pakhat bomb an puahhnawh caah ralhrang pali a thi khomi dirhmun ah an um. Sac ralhrang hriamngan kahmi nih zinang phurtu motor pakhat a khenh caah tualchungmi pahnih meikanghnak in an nunnak a liam tiah Sagaing peng mizapi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March ni 5 2024 zing suimilam paruk le cheu tluk ah Sagaing peng Sagaing Monywa kalnak motor lampi cungah sac ralhrang motor pakhat cu mizapi ralkap nih bomb puahhnawh in an kah caah ralhrang pali a thi khomi dirhmun phan tiang in hliam an tuar tiah theih a si. Mizapi ralkap kahdohnak lehrulh in sac ralhrang hriamngan kahmi nih zinam phurtu motor a khanh i a kangh caah cycle aa citmi pafa hna pahnih meikanghnak in an nunnak a liam tiah theih a si. Civarung le Khutang khua sac nih mei in an duah caah tualchungmi pakhat nunnak a liam, inn 150 a ciam. Sagaing ramṭhen Monywa peng Civarung le Khutang khua cu sac ralhrang nih mei in an duah caah tualchungmi nu pakhat nunnak a liam, khuasaknak inn 140 tluk a ciam dih tiah tualchungmi hna nih an chim. March ni 5 2024 zan suimilam 8 tluk ah Sagaing ramṭhen Monywa peng Cibarung le Khutang khua cu sac ralhrang nih kahdohnak zeihmanh a um lo nain an khanghpiak hna caah tualchungmi nu pakhat kum 60 upa a nunnak a liam. Khuasaknak inn 40 leng a ciam dih tiah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in March ni 5 2024 zanlei suimilam 2 tluk ah Sagaing ramṭhen Monywa peng Khutang khua zong sac ralhrang nih a voihnihnak an khanghpiak hna tiah theih a si. March nikhat in ninga tiang sac ralhrang nih Khutang khua cu a ruang um loin an duahpiak hna caah khuasaknak inn 90 leng a ciam tiah an langhter chih. Maingkung sac sakhan cu PDF dangti phufonh hna nih drone in bomb an thlak caah palik pali an thi. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Minekong sac palik sakhan cu PDF dangti phufonh hna nih drone in bomb an thlak caah palik pali an thi tiah theih a si. March ni 5 ah sac ralhrang le palik 40 tluk umhmun an khuarnak hmun Ngazun peng Minnekong sac palik sakhan cu Minchiam pengkomh drone ralkap number 1848 Shathuwo Technology Team 2 le Shwechanta Guerrilla Force hna i bawm in an kahdoh hna caah palik pali an thi i ralhrang tampi hliam an tuar tiah theih si. Drone in voili bom kan thlak hna i ralhrang le palik pali an thi. Hliam a tuarmi zong an tam nain a dikthlir in kan thei kho hna lo tiah Shwechanta Guerrilla Force ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Yuangan motor lampi ah biaknak lei motor cansualnak in minung paruk an thi. Shan ramkulh thlanglei Yuangan motor lampi cung hmun pakhat ah biaknak lei he aa pehtlaimi motor pakhat cansualnak a tong i minung paruk an thi tiah chiatṭhat zohkhenhtu phu hna nih an chim. March ninga 2024 zanlei suimilam 2 tluk ah Hopong khuapi in Cauhse Shuiting tlang cunglei ah Pathian biak dingin a kalmi motor pakhat cansualnak a tong tiah theih a si. Motor cansualnak in nunnak liammi hna cu Angpang khuami nu pali, Hopong khuami pa pahnih, an dihlak fonh minung paruk hna hi an si tiah an langhter chih. Taluan tiva ah pa pakhat amah tein a nunnak aa la. Kayin ramkulh Baan khuami a si lai tiah ruahmi pa pakhat cu Taluan tiva chungah zuang in amah le mah nunnak aa la tiah Baan hrambun Relief Society nih an thanh. March nili zanlei hrawng ah Baan khua number 2 sang thilzuarnak lamthluan ah a ummi kum 38 a simi pa pakhat cu Talun tiva chungah zuang in amah le mah nunnak aa la i March ninga zan suimilam 8 tluk ah Water Search and Rescue nih a ruak an hmuh tiah theih si. Talun tiva chungah hin 2023 zong ah nu pakhat a nunnak a rak i la bal cang tiah theih si. Thailand ram in Malaysia ram lei ah kal aa timmi Myanmar rammi 12 tlaihkhih an tong. Thailand ram in Malaysia ram lei ah kal aa timmi Myanmar rammi 12 hna cu ramri an luh lio ah Thailand cozah nih an tlaih hna tiah theih a si. March ni 5 zinglei ah Thailand ram in Malaysia ram lei ah kal aa timmi Myanmar rammi nu pasarih le pa panga hna cu puaisa sinah minung pakhat 40,000 bat an pek hnu ah puaisa nih cun a thli thup in ramri lei ah a luhpi hna. Thailand ram Thangfa Fung peng Thakhanung khua number 4 sang pawng an phanh ah Thailand cozah ṭuanvo ngeitu hna nih an mawṭaw dir lio an hmuh hna i chekhlatnak an tuah hna lio ah mawṭaw khaltu pa cu a zaam i a phorhmi Myanmar rammi 12 hna cu an tlaih hna tiah Thai thawngzamhnak hmun pakhat nih a thanh. Atu bantuk in tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu chekhlatnak an tuah hna tikah sac ralkap luh duh lo ruangah a zaammi an si i Thailand phunghram ning in dantatnak tuah ding ah Dongfang palik sakhan ah an kalpi hna tiah theih a si. Nikki Haley US President ṭhutdan cuhnak hmun in hnu a tolh hnu ah Trump nih Biden debate ding ah a zuamcawh. Kan ram ṭhatnak ding le mizapi ṭhanchonak ding ah Joe Biden he bia-alnak debate kan tuah hi a herh ngaingai. Khoika hmun zeitik caan paoh ah ready ka si cang. Bia-al debate tuahnak hmun ahhin a dik lomi theihpitu Conrad DNC an si lo ah Commission on Presidential Debate CPD nih a kan telpi khawh tiah Trump nih Joe Biden sinah zuamcawhnak a tuah nain atu tiangah lehnak zeihmanh a hmu rih lo. Vawleicung kum upa bik Maria Branyas Moria vawleicung ah dotla tein lakmi cazin ningin Maria Branyas Moria hi kum upa bik a si tiah gerontology researcher pawl nih an thanh. March ni 7 ah Maria Branyas Moria kum 117 a tlin chuah camtuak lawmhnak cu Girona khuapi tar zohkhenhnak hmun ah an tuah tiah theih a si. Maria Branyas Moria hi kum 1907 kum ah American ram California peng San Francisco khuapi ah Spain ram in a rak i ṭhialmi nupa hna nih an hrinmi a si i gerontology researcher phu pawl nih cazin an lak ning in amah hi vawleicung ah a kum upa bik a si tiah an fehter pinah Guinness Book of World Records zong nih 2023 thawk in amah hi kum upa bik a si tiah an langhter ve. Maria Branyas Moria kum 7 a tlin ah an chungkhar ning in Spain ram ah an kir ṭhan i an ram chungah kum 1907 hrinmi ahcun amah lawng hi a nungdammi a si cang tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.